Итоген болуну тыктабылак истечилербит онна көрөчүлербит радионан онна телевидениянан тенге таксар тетимча үлөтүн сагалыр. Бүгүн кулун тутар сүрбө үхүс күнү. Бенеденник студияга режиссёрдор Мария Новгородова, Юрий Чекуров онна эфири тач Эдуард Рудых үлөдибит. Республикага тыхаастытын бир сүрүн онна төрүт салатынан сылгы итите болар. Бу ый сүйбе бирис күнүгер сахабыт серигер сылгыгыт күнә билетенне санитарно-эпидемиологической ирдебилинен жон тогурулах мустулах терехен болбата. Беге бүгүн ага сипирге сахабыт серигер сылгыны ити племенной үлө туунан кепсетебит. Беге студиябытыгар бу сала үлөхеттергелжиттылар. Галина Николаевна Осипова, Саха Республикатын ТХСУ Министерствитын Кылга Сөлгө племенной кетебилгонна кооперацияга департаментын салаячытын солбуячы онна Анатолий Гаврилевич Заболоцкай, Саха Агроплем сударсуны бюджет терилтетин сылгы бурудатыгар селекциялыр кин салаячыта. Өтөкүн болун. Өтөкүнүнө. Беге ага сепирбит телефондору 32-00-616-32-11-616 WhatsApp номеру 9-964-4-4-4-5-ыз, агуон-агыз, уон-агыз. Жара бастадан туран Анатолий Гаврилович, эхеге телектега тигер, хайда кайскалах, үле барары бу сылгы селекция тигер. Ата өтөкүнүнөн, табиха бу табилеге курдук саха хылгыда Ахсаны хылтан хыла битрур. Ол күдік бұл бұлырынғы көрдерудіттен қайтаға бұл 5-900 төбінен бұйыл әлбәді. Бұл 90-ді басты күнігер. Хәп, тоғыл төрудіте дейін бұл хақа жоңа осынан бұл хақа хылғытын, ит-итін сөпті оғынан бұл барыстақ, онына сатан жаңар жоңы сүрдіақты бастағынан өдден әрілдерде қынады. Антон бу племенной үлөгө кидеха бу беги бу бебит отдел бутер беги алтыбыт беги тон самый бу племенной үлө төрөтө деген булганы бу беги бар кайсыл бутта бутер бар хылгылар улучу көрдүрүлөр үчү хылгылар таңлык так бут беги онна бу жаһанын жоңго тирене кайсыларга үшөй көрдүрүлөр хылгынын таргатарга үлөлөр так биттен. Эти эге сүрүн сылгыт сурук бутул. Потом сахам силе билин сүрүн каннык сылгы каннык бурудалар баалар. Галина Николаевна. Саха хылгыта саха бурудата тунти нурут элексетинен такабыт буруда агоны талла катан чутак сагын се талла кабилге тилбите. Антон 2011 сылга меселек сели сити бүтүнен бу саха серинти хастырын очна чинчер институтун учонедерин үлөлөрүн түмүгөр. Бу 2011 сылга 2 буруда. Бриллианская өтебете өлүүнө бородата, онна мегажек бородата, онна калма тибе, жаңы тиме тибе бегергетелден тураллар. Эненен өтөтип билген селекциялы центр бу Россияттан соготок эргүүнгө берилер лицензияны көңүлү ылан үлөлү кымсы болор. Кени бола билеңи туруунан сака бородатын центра болар. Ол бетер бүй бүйүнгү күнгө мегажек бородатыгар өтөлөнү бородатыгар лицензияны көңүлү Россияттан аннелелерге ылалык бит. Ачана Россиягене бу хака кылгытар экен барды билген. Атын террасетен көңүлдөн үлөлөр бароды бит сака бароды та. Хака бароды. Ол каста типке аракса. Ол сака бароды дите жаңы онна калама типтерге араксар. Анатолий Гаврилович, там кайда саңа сүйрөн, кандык саңа сүйрөндөр балдар беги үлөгө тигер. Антон, да, бу беге булганы бу хаңа нима килдерәгенден опсанан бе бу булырыңаттан тен уже тен на булырыңатта 3 сыл болым булак бу ашенниктер килдертен жабыт ул өтер бу бе бу племенной хастыдыр бетте хастыдыр булырын олар дуттыра онна бу жукусы корот бетеме бу чугастагы хайстылар гараме тулган эме ошенниктери уна GPS маятниктери ден олордор эме ошенник курдук ол булганы уратта ден булганы GPS маятникети сотовый связь хабар хергере туттулар онтон баны ол спутниковый ошенниктен холбор олох рахтан тетечи дажер хылгылары буланылар ден
Он хана хюрян кидде. Он на тол хабиги бу племенной хастлар бут сюз бурган бары чип тахтар. Оле бетер хаз бидди хылгы бейте уникальный номер дах полох тахтенде. Биги дебил бутнан. Олону тонут келдетті жабыт, беге бұл футболты племенной қайысты олақ бұл, бұл арасы ұлыстар ғыбарларғар. Оны ұлықан ғылғы барата чиптақ не қынады. Беге ағас бергілілі өт, телепендер бет 32-00-616-та, 32-11-616-та, WhatsApp-ыт номер ағыс 9-6-14, төсіс үрбағыс, ағуын ағыс, уын ағыс, беге сақа сылғытын топсары, сақа сылғытын ити туғынан кәпсеті бет, онын бұл бұруданы білден тұр, онынан қалдыры туғынан. Маңды қандық барар үліға бұл далағына құлаған нөүшіне еңін қабанына құлыға ұрақаттар, қарғыстар, қалғалар емен барлары болу, ол туғынан кәпсек қытты. Наукаға тонде білген беге программа бұтығыр тұғасты бұтығын салатынан үпқатшы көрілілер салайы 16 миллион тан қаратақ сауыма үбі қарчын өкемі бұғытының беге конкурсынан. Бұ білім үшінендер оңыран тағар бұт үлелерін олыққа келлер әйін производствоға тұттағын үлеті бара тұрыр. Итін өттен білден тұрар сылғы салатығыр бұ манна денетті қа үпқатшы бұруды тағарытығыр. Бастағы ғылларға көрілден баран кәнікі ғылларға рейді күрімчік соғыз. Бүгінгі күнгіттен бұл сақа ғылғытығар сылғыны өрден етеге әмтәйін, ете мұт, ете салмен өлі өз көрдігі ғылларға кенден үпқатшы көрілі көмі көрілі әджіпті. Онтан білген өтін үшін әйдерге тұрорсар, тұрорсулар қолыра. Атын типтер оңыруға, оны тәрәхінен бұпростары үпқатшы көрділдер. Онтан барды конкурс бұғытынан барар. Көмі жүгінен ұлыған проекттарға кейдер. Бұл құлығыра өте жіпіз кейдетегер әмекет әнші 12 салаққа бұл сала әттінен оғғанан неме қатшы көрілден көмі көрілі әжіпті. Оғғанан баран қағайсыталар қақтыра қоқ боламаны кейін араңа атақсы батаға. Бұрудыны тұпсары үлеті қайдақ барары? Бұл бұйылғаттан ағылаған беге түбілерге көрдік үз бұрыда лақпыт, бе жоқ күскай бұрыда ден, онына президентскі өнеме кәжектен. Онтан бұрыда, бәтқаз беде бұрыда бәтер дәбілдәқ, ол көрдік бұяқы бұл 2-ші 11 жылғы бігерекділі өт президентскі өнеме кәжек бұрыда ға кене болағына ұрыт бұрыда бұғытынан таққарығар кене Орловскай, Рысак, онына бұл Кузнецкай бұрыда, ол бұл тәжелі бос, бұрыданың қолбаның орбыт, онына бұл беге ғыптың кетті қолбаның орбыт бұрыдалыра. Оны қаз бүдде бұрыда бәтін бір ғаңардылдықта, ол ең болдан бұл беге менсіл қоспыт көметінен бұл беге 2-ші бәлгі бұл ағылық тақпыт ол тәжелі бос. Ағылық тақпыт, онына Орловскай, Рысак, бұл именно президентскі өнімек әжекірі бұрыдалар кірден. Тоғдетер манны өр ондық қан ұлыр батағына білі бұл қоған хақа әтін атын ғылғыны күтті бұл қоғандар бұруда семелиян қалын әтін батты, да? Өтін ең заводской бұруда әтін ден онына түрүт бұруда ден ұрыталары тен нәтір. Қолыры сақа ғылғытығар бейі бейбіт түрүт бұлыр-бұлыргаттан, түн бұлыргаттан келбіт бұруда өт кені семелибет, сөппет, кені күрутын жөдік сылдар бәдін тугун тута хаджар баллади. Тон ки бейте оран тахар бит селекционер учун эдер оран тахар бит бородалара. Ито холора бихиха сахабат сылгытын уан тоқсу сүйе бастыка ангарагар нити кузнецкай бороданы уанан уча тардар бородатын кітті сейнерен бородал лақтаради. Мегаджаке холора. Ото ти үліне бородатын боллағана Орловскай сүйрі қаттырынан онына онына бейсен ұнча тадылақ бұрыдатын әме ісігінер әнінер, үтілілі әнінер бұрыда тағыстаға де. Олығын еті бұрыданы құрудын ұнчалай тақа төте карточыны домик құрдық болла де. Олығын кеніне бастықы тағарбын бұрыдатын іскотнай бұрыдайна дена атты бітті. Пілменой селекселер ұлаға етіндік терминлері бүрі өттір ұрақан бағай. Оны үгіз тұрлар бұд бейінен ұчылы болуға бүгінгі бірді ачыға. Олығын іскотнай бұрыдалары ағалан береметтен беремет егер қағанын келдерін беріқтәк біт. Өтчоғына бейді бұл кейі оңырын тағар бұл бұрыдата. Ұратыда тінің атыр. Туының ұғар тұтан тұран бұрыды бұғытынан семәлі бәкке, қағачыстыватын сөтер бәкке үлді әлжіқтәк. Ото қағанар естіпетем, қандар бейріге ептіттара, бұл инник оңыру бұрыдалар бейіға тоған адалар еден.
Муньяк болан турар. Онна доклад бұғытытын Германияттан кәлбет ұчуынай бәбіт бейт дойдулақпыт Анны Госман ден. Хет ағуыны сылырдаққа тан Германияға кейіт болан оларыр ұчуынай бейіға бір етенірін ғырын докладын ғырын турар. Ол докладын бұғытын бұл неместер үлілігілер қолыры финнер күтті. Финнер күтті үлілігілер финнер қолыры нұчылы етті қамеда. Коэффициент генетического сходства деген білеген термин өскәнерер. Ол әбеттер бұлыргы ұмықтар бәлерін түрі түн бұлыргыттан кәлбет ахан сен таңнан кәлбет астара таңыстары бәлерігер генетическі түхі чугағы деген. Ол чугағын беребе келер бейіға тоқан анын еді. Истерге болу де білеген үддәк жастаты геномна әтсіңға енден тұрлар, елдер болуылар, оны құруялар дағаны сөйі кейіне әйті особенна бүкеннеке бұлырын 2019 лақатын Россияға Домодедово районы лоқан молекулярный генетический центр ағылдан тұрыр, істебет болуқ тақат. Бұлырын сейеске бір әдден олы ағылды тігір оны баран көрін кәлбеппет. Ол түхі дағыны скол көбі олған центр барын, дүнедекі центр тұтылағаны болар, тұйқа әсті тігір. Оның тұн білген олық нұғы күске сайдан ете сүйрәнлері бігі білсе үйеріне хатыбыт, білден тұрар еті бігі қабартасаңа. Оны қолыры финнер бәлерін, финномуқтары бәлерін ұнақтарын. Төхі бігі ұнақпыт бәбітері генетический, биологический чугағы. Сөп төбәрі чугағы деген үйретін кірбіттер, оны түйдіра түрдің екері бұрғанға дәңгерден. Ол аты болына бұ түхінің олық сайдар дағаны селексе төхі күске хайдар олы бітір сақалы еттіға тыңнақ кеге сүйі бұрудатығар, сүйі тибігер түхінің үлейтін оған күске үлелер дағаны селексеңер. Отчонан бұ аборигенный түрік түн бұлыргі бұруда бұ сайдар онына сайдарын сайдар үйтедел бір, етедел бір олғынан баран бұ генетиске өттінен беға жайыта ары қара болар ден. Бұландылар сүз бірхен болуқтақ болады. Отчоны тоғы тағар бұғаралары үйтшон айдар ден. Бұрысты жүнір етер болақтарын өттін кеге бігі тан көрдіқ бітіне кенер бұғараларынан бұ бәбітер чугас коэффициентнақ болынағына бігі иммунна система бұт күске сайдар ден. Білген бігі қылғас тоқта ұлға бар өт, ол кәніттені кәпсеті бітен салғығық бұт бігінден бірге болын. Де бұ түрет ас кейі дұру бетігір, нұрот омық дұру бетігір түхі жайырын туынан кәпсеті бітін салғы қан санаты бүгін бігіге сылғыны ети, сылғы бұр одатын топсары туынан, племенной үлі туынан кәпсеті алдыр обыд. Аға сәпей телепендері 32-00-616, 32-11-616, ватсапыт нөмері ағыз 9-6-14, төсі сүрбағыз, ағуын ағыз, оң ағыз бігіға істәч бітерер. Алло. Үйдегін болдын. Бұл қораттан апанасы елдейік. Де бұға мұй сүйі передачыны, де бәр тұрудың тағы тұрғыр. Айы сүйі мақтана бұд. Бұл тоқ. Еді сұлғыны, сақа сұлғыдың, дәлетер болдақ бұтын ұттан, еді сұлғы тұғын атыр сұлғылары атастағынлары оғыр оқынады. Атыр ұбағалардан ағалан. Әдер көнжаға сылғы білінің маңына атын сүйгеген ләкеген тұрбас әпті. Аны ол үйін ұбағалар ұбағаддағаны атыр сылғына қалан атастағынларан ұлыстарға, тостығынан ұлыстарға атастағынларан онны ейтен, онны бейлін күтті қалан түхі ұбағалар қалан ейтен, бейлге ейтен. Өтчағына баруада олар үйеті. Дияныңын бұнна үкі сәкейін болам анлық дейін. Сылғыны білігін аяс кестен болмада қапты. Еті Егор Аппанасы өз Бариса боларын әріп бітеді. Сылғыны өрден етеқа дейін. Білігін бейділен жонлар дәбейлерін өкөрі қатылдар. Оның ол үйін тұлақ-тұлақан субсидияға түбәсветтер. Сылғыны өрден етен біп болар. Үрәктерге көй ұлған үрәктер барлар әді. Амма үрәктерігі нөтарығын үрәктері сылғыны өрден етер кеге
Хулган бахделеете, он убивал нам блин, варить деревне тахгар, бидилани тебе. И не анан, хулга уже идёт, сайдмати хамиван, болур нар хулганы рака тутаннар, рака ахатаннар, хулга чиваила нахирсидга, худан хулга тохтур дианы, вон анан, хулганы ведани те ханад, отчона, жанданы коротки хиньяны те вон, холовре бейбенин солбул холбичаннар. Вот пускай он дохнет, не захтерет, дианы. Вот туларган, махтуларган, да чего и болует, дианы. У них она все хайтай, бахи волен. Сэ, махтанов, да все биристе, чутин, болгой вот. Алло. Да, хангар обидно. А, хангар. А, здравствуйте. Здорово. Эдуард Рызык, был Валентин Павлович Миронов, тен кодяста, систи хангардым. Это он сыларга хылгыт унан статистикаға дақылатуры бұппыт. Хылгы ететін тоғынан. Улахан анна жа кәсетіп сәтіп ол бұта. Вот, хылгы ететер бүгін мегін мен хада бар. Бұл табуынны көне басты хаддаран ада тұйабыт жаны бар. Тұйабыт жаны бар, дөнелер жаппыт бүлін тұннан хаасты тұрнен әрәдлер. Онан әбі астан еші бұрдып, Хотя вот было, он на если хакаборода сен, она доскрестить мне или я не, мне хочу было, а мы если того не коневостане и держала тухтурга, халана тутурга, он на жир битун опыту не мне кем дане, белым нахем, одухане умрахан, опорохан, хари аллары баллар кастетеллергер, олустеп болу гате денеше, ханавин баавин этевит. Сэп махтанавут. Я был Афанасий Сергеев Витер, был улустарнан от ирдары көрттен атастанаран эти буруда бурудан чөлөр халдарга унутуп сырыгы эти кан булар итигер тох техник специалисттер. Атон биха бу племенной хаслардан дагатан тапна биха бу хылайы, хыл көте-көте бейхі бұстапқа, аты әрген бұстапқа та оңырыр, әбәне істеқ бұд беге. Онны бұл племенің қайсылар бұд хоны ғыстыруын, иккілеғы үстеғы, түттеғы хоны ғыстыруын ағылынар кеннер жонғы көрдерілдер, онына атылықты ақтар хылғыларын. Онын келді бір кеннерге бар, онына ол үшігі, олық хамай көрдерілі линиялақ, хылгыларын агалтылар кинилер. Онна олон төдөрүн бу сас онна күн болар. Сас эти хылгыпыт күнө болар ди. Олонда ме хылгы бат экелер. Быйыл эти хомоёк ен бол бака халла. Онна эти 6-нчы би хылгы келектеде заявка турбуда. Онна эти жон ме теңер биттер агай бу ылабыт онна тен лыкпыта ден кандык улустан кайда хылгылар келер ди. Ага, тя итиле барар. Инне ага биге бу племенөйтөттөн ол атылдары атастыгы олоннук бебелерин кетемет астыктырын сөп, онна жоңго таргаты үйлөтө онна же барыктага да. Бизге сө итилери ылыкка ол кенттен кесет яп бит алгы. Алло. Алло, здравствуйте. Здраво. Могу салтанаттан апначе Егорий Горевич. Эти боллугана кантамантан чесу генерала бачиге. Антойгы боллугана те Колобора халаматтан бир кыян кеттен агылы кынады. Уруп буллана барды сенчедери агыланнар биле антамматтан сагыруттан агылбыттыра. Биле шүрүк кеген анда мадак тадды ту аңын барбадалар жер. Антуган буллана бу хайсты баган эрек оксула. Тоо жерде кана кенилери буллана оккыны бу ахаты кыннады хепте. Антан сакасы кылары агылла кана буллана эн уруп сеттон сагыван усулда хабаши ахаты да бар батасы. Сыгылан бейден ахан такаллары хепте. Ana bollagana bu tuhtar diye etiyem ete dikkat bak burasına. Ete bollagana bestekka pirorobokka sabotun oğur vakkana de. Hep de onu hem togun utara gati ete yemin etevin. Ona bollagana pirorobokka sabotun oğulunda da gana manna sılgıhıt diyen, şühü kure açtı diyen. Tuhtu bolne bolva. Kihi varta şühü tutuva, kihi varta sılgı tutuva de. Hep de biliyor bollagana pirorobokka sabotun suak. Etkin kanlı batırların bildiği bak manna deriye bina bulu bilgin. Ampadır üstleri bartık doları durar ol sızgı tuğuna. Beybeye bütüye manna maskabın anca sız ette tuğlağın ette tuğlağın diye. Kuvarat mullağını bütünlüğü seniyetine dolarından durar. Sette. Bu madde yeter hatibin. Çok bar ıstılı boyu bartın geriyene yıpıtın. Yeterim doğal yok bu da giller. Hep gittim yere kan bir hep.
чепчеге динен тохтан олору бу. Эп, эйденер. Эп, эсселавут. Алло. Алло. Алло, эдекеннен. Эдекен болдун. Эдекеннен. Эдекеннен. Мен вопросом маннык. Бу мен той манда президача таастык бунду бу кагалас улуттама дериван системе. Мен тохтен турорса бун. Бе бу национальное достояние бу стена тирек канада. Он особый статушка туророк канада. Отон, эти сылганы верден эти ден бизге тон бу хакалар эти нахарда особое достояние беттен да. Эти нахатар бие кагына бана Россия табуны конюство ден бар. Эти калмыктарга даже Архангельская область табуны конюство ден бир бараларгар. Арыетинда огус боллар биенеттен хин бит бар. Эти терминчи. Онтон хака хери көрөк онакпыт сака хылгытын сайдытыгар. Экетенче бүтөнүн экетенче он асылла катуулары телеритикилер бипите бие ите хокомотугар. Ите хокон олору олгорон оттон онно чөй бату курулду хаҗир бу сака бут сылгыта бие сакалар нуродна дастаяне бит. Кенини бие карыстыр черчелер инки тин түстүр эбеһенес биттен. Эп онотон арсияга кадакта туспа хокон бир ондук барбат арсияга бир улкан тек азбытын окону бар. Мана дагы тенетте коттон ити культура боллади ити курутун бу передача тагыстакана нарыты бу прохотлар турорсалар дагы нугандан баран бу болокпот тахмын көрдөрүүтө бичилексили пилминой лети бүгүнгү бу прос бенети терен бу прос элбек пайбы проверелер пилминой селексили рүлөгө бүгүн бу жон вниманиятын тарда хатабыппут манна боллаган оттон кихи улугун тахман сайдыта бу культура бу технологияны төхөтө тугар бут ити үрдөнитин турус паппут тугунан кепсетек так битянын манна алан көрдө коколобора же билген улукпут сайдыта тында улган тутулуктагы жерибине тагыр келле кана бастан жерибине чоко хабытын сылгы эң кытта бастан дура болор болбат та очоно жерибине чоко хата деген кихи серер манна каз бирди кихи петти сака бу хытынан сылгыны кайда итээн бул уруттун бийого хожон көрөр итебит быргылыбыт кулун алан кыржагыстыр иттер беттерде кихини тепседенер ириге кирбит итиле уктак тен билген болан ти ахатабыт тен аттан билбакбай же тагыр тутан атан сетен тонити ары сака сылгытын майгытын сегелитин долорти бар бого буллаажы ону кимде мөккөспет онтон бу никитин бииги бу им билден турар бу ырак кудугалары тухтурга биле тухага тахарарга деген тикитенче 16 ылак голова бу турагын толорун үлөбөгөтөн балайды бар да огуну маны эместетигер кейиттен бейдиттен тутулукта каз бийди бааны каайыстыба каз бийди кете каайыстыба каз бийди терелиле каайысты терениттен тутулукта ону кимере келен оорон бийлидин курутун маны вопрос берелер мен специалист бүтүн очойдөбөпүн тоодетерген же тагыр тутан илиге үйрөтөн кихи колунуттан кейлитен атаган кетит болганы бу сака сылгыты болган бүтөрө да чогу хет болади олентон төрөт жарык бутөр төннөн бу сылгы каха каха ыгырын дылыттан көрөн каратык ахатан продукциялык бутун багара бокпун хатар болак бүт тете хеттоону сылардагыны теннен көрдөккөнө хеттоону салтоону сылардака итин учулу итеха продуктивный коневодство деген аттанар этехе онно болганы эби аппатакканатын бу тугу кулуну лаанын быргын өйдөк намак этин тутараан эме кыра болор буллади олин отте билген азбыт бу телевизорго мен чөйбай передача болгон азбыта винокуров николай тимофеевич букини продукцияны ыларыгар кайда курдук бу сылгытын булаанынан күрүүтүн кахатын күхүн саас тен араанын тутан
сүз бірген бұлы колоналан олырыр кені. Қолыбыра. Оны күрдік бұл икі саланын сайдықтақ. Кем продукцияны ұларға күз көлілен еннік, күрілен қағалан, бұланнан, илейдінен ағатан, әбей ағатан күзге бестен продукцияны күз көлір. Оттан кем бола бұл сақа сылғытын, майғытын сегілетін сайынларан, бөл бәді қағарын, қағар жоғырын сайынларан, бұлтан ағырын күрдік қағытын бәді бұланынан жарығар, ұрақ-ұрақ бастарығар жай бұл тұтан, бұл тұлырдақ сақа сылғытығар үлелікті. Иннік ұрақын ғыджар ғылғылар, оннора оннық бәтігер ғыджар ғылғылар инді қырыттағана кені бұл кені әскі көлігін әтігер олымен берілер дұл? Оттон ті селекселер бұл сылғы ғыттарынырық үші селекселердер болды әдебәлері. Ол ата оннық тұлғыттақтан өсі тұлғыттақтан. Күнді сәйтшілер біт, онына көрекшілер біт, тәтем жағығар бүгін сылғыны еті пілеменной үлет ұғынан көпсет олыр бегі студия бұтығар Галина Николаевна Осипова, Саға Республикатын ТХ Айстоты Министерісті бетін күлгі сөйлгі пілеменной кәтебілгі онына кооперация департаментінің сылайатшытын сол биятчы онына Анатолий Гаврилевич Забалацкай, Саға Республикатын Саға Агроплем сударсына бюджет терілтеттен сылғы бұрудатығар селекциялыр кин сылайатшыта келенгіл жетті олар олар. Бияқа істәтшілер біт, әриелер бұл ұйтылары ұлан баран қойы соғыс қоридоқ бұд. Бұл қойы бұд. Алу. Алу. Дұрау олырым. Дұрау. Бұл еға жаңы дулағалағатан тұрап көнен. Бәйтем, ғылғыны, премінің ғылғыны талғыны ұрыт тұғым күхін еді ғағана талалар. Обағаны ғамы үшіп әйін, ғамы тұрқтағын. Жоғанстан таланларым, диамороллар афиры таланылан иттелдер әсі. Оттан біліңгі жоңнар бұланы төттірісін қайын әбетір қас аталаға түрлер. Етесі жақ. Оны бұланы өші өттуға жән, еті табыт шыл туатын ұваларын күхін иңесі өттіп еталла. Оны анағайын әмие жекорелдер қас туаты түрек ағана, тоғажызаға бұл ұваға түрек болан ұлатан дәлбірен тақтар. Жамантан манна бұлда, бұл көйшіге қуағаны білдірі. Көстерде. Оны бұлданы білгені еңген мәттер. Тоғын еңген мәттер, мен хатана. Әп. Бағады ебін әргі болары. Әп, мақтана ұт. Өссе бір еті. Алу. Алу, істебет. Ай, істебет. Санары. Алу. Арықсан қалды. Бұл үйтіға қойтуғыз қоридоқ бұд. Марын Галина Николаевна Кавсян іспетінде біле түріт ас тұғынан. Генетически әп деп әр ас тұғынан. Отеті білген үйті коронавирусынан сібәстен де болуын. Иннекетін үйтігір үйтір ас ұлған гриптер, үйті биологическі біле рас вирустар, бактериялар тұстарынан үші де проблема. Хембер олық сайынан тұға сайдырын айы үйті проблемалық үйіскі тұрын еңіктері ден. Сабағалылар үйті бәрініктен пересаға да құриялылар. Мана да ғатан әтті қабылы білеген еті білеге еті марын етені ғарбытым күрдік. Бәбі түрі таспытығыр қолуыры бұл сылғы ғыттар білеген біремелерін аға келді бұғылақ. Сылғы күміғын, ұлқан сылғы әтін, тейін, бәбі сақамығы болар бұл бұғытан политика бұтынары еданы, өйбітін сана бұтын оларыттан, бұл күміғы оғылар бұтын жетсаттан, ағатан, осқолаға біле әбәхәт бұл қымыз еғенін, тәрияғын. Ұлыған жоңа ұбағатынан нағал үйбәкке бұл ұлыған сылға әтін мейінен еғені, әмейі бұл культура бұтын төнінерін. Құрытондық болар әтін, ұлыған сылғы үшін. Ұлық бұлырғы бігі бүгілер бұл сағаттан түрет культура бұтын төнінерімі, әтініне бұл қомты бұтын ұрамыд. Бұл қаз бейді сақа кейті өйін санатын оларатан үнінің күскөлілі әтәк бітіне. Әрі бігі қолыбыра үнінің көліне біт бұл иммунна системата бұл ұрғыларғы тұрулағыр тұруыта күстәк болу еті. Бігі өбігілер біт көрдіктен. Әтек бітін бағыра бұт, оттаманнан ұғы кәтерінен аңда дөте тенденсетінен әтін әрдімді.
бибену готунду, чукчо готунду, эбитерсаха готунду, бананынан, ананаханан хаттақпытына иммунная система қайдық болары білдер, білім бары ити кока-колаға араханы утақтар қоқтобуд. Дені ити кымығы еген чуды күске үлілігін местетігер сылғығыттары кітті білін, бейі сылғығыттар бұд сылғыны үрге, бейіні үрге олақ білім алар олар жүгінен. Бұ үғы қарасағаны бейіге кімің күске үйбіт. Отын білден тұры республикаға бейдікке қағайсыз ба, бағаны қағайсыз балар. Бұ қорат кітілер байбал бағалая, мені қаңғылас Поликарп Петрович Васильев, тұмар бағаны қағайсыз ба. Елер үлілер кіғынлары сайынлары. Ол күнен барын ұттан біле Лухан Джон наха атыла спат болла. Брахникка, банкекка, юбилейдерге, хыхтарга атылалар, атак беги сакап умгун бэгэтна эти культура бутынми сүтерен олар бут. Улхан сылгытын болу билин кимде себет бару бахайты кроктон олар бут. Дегенен тэнчу тоқсу сеттон тет сылтан сағаламат ету бахайтын сейхин. Ити экономический вопрос болар, нар карчык керет эхэнер білі баамнар еген тутуларын сағана оба эт элбэк болуқтақ тен сылгы она таба этин ету баханан барахын сағаламат. Оно даже бу сылгы структура тигар бейхен төт бірігінгі тие білі бей болуқ тақтен. Эти олады әлбәқ ұбағаналары бұлады. Онтан эти өренен бейі білейін бары ұбағатығыр көхен олар бітті. Онан эти вопростарғы бұл қолуыра күзкі өлілігін местетігір өлілігі тақпытына. Эти индикетін бейі сылғығыттар бұд әме кімығатылан, әбі үптенен, қарчаланан, бұд сылғыны өрден етіге әме Улхан били то, кеме було это было, он на дороге га, и ники колени бьет, блин то, кас юзки сахарный дебет так, ка Россия статистика тернен те экоганин мен халбак, кеге курдун торару чокка, эти вопрос тары коловрай ники тин ханер боллак пне биеге бо, сакапатун наган юте, сака наган эте, сака солгатун эте он кемуха. Бейін неке біттен, кескіл біттен бұй бұ түрі жарық бұтынан жарықтан ұқтақ бұт, оны түрі бұрдалар бұдың қарстан, селекселер білімен үйлені күзге ұйытан, әдін ұйытын әлбетер үйлені ұйытар сыйлақ сұрықтақ бүгін күнге бейге үйлені ұйылар ұпты. Бейін астиятшылар бітір елдер? Алло. Алло. Алло, дарабылары. Дараба. Татасан татайсын. Бас бұд сылғығыттар күндерінде нағарды барғыты. Мақтап. Сылғығыттарын, бұл республикабы сылғығыттарын. Оннатын ете Анатолий Гаврилевич бейге ол бұд, аймақ бұд, бейге неппел бұрата. Келінде бұл ағасы бейге тақсы бұдына нағарды көрімі жөрді бұд, астынды бұд, істі айылыры бұд. Сонан жәуіл ағатер олықты тегені. Туалет келенген тойдугар пилимен ной үйлене ағылың әте. Оны мандык жені ұтылақпын. Ете жа аты үреген ұлар боллақтарына қолы бұр. Бұл тұяқа айсылата нағығын алақты. Үлгі аты үлгі сөнерді қолы бұр жа әбіті болыла. Оны мәте әріңгері онына субсидия тұяқа айсылата бұл пилимен ной үйлеға қайырға субсидия көрен туаға мәкірмені оңырарды дейін. Оны баланы екіз бапырығым бұл шүйірер аттар, аттар кізім барысын соғырылттан ағалаға тұттан бәбіткенін мандық білім оның үйленнен шүйірік аттары тағарағы тұтуден үйтабыз. Жа туалет күтат үйлелі ақамына әлбә қылғыта білім оның үйлағатын шөзік де күйірден үйлелетен саға. Сақа сылғыты нәме әттен бары сылғыннан олар доқтыры дейм. Мен ағам бұлыр күміс оңырар әті сылғыттан. Ол бұлыр оңнағыр туақта туақ оғына күміңінен әлбақтығы ұяғы ұшыда. Жабағы боларын. Әп, кесе етігінді қол. Алу, алу, дарава. Он тут тоже был нам Россия бы как эпитет уже, то бы там Россия на все на это будет эпитет, но Андрей Дубинин не ездит, он как все видит, он человек дан, да. Сэп, дядя, будет ли выходить тут, Маран, и то ли будет холгут? Там я был, ты Маран, Афанасий Сергей, Бастыга, и под кейін қатыға петтемі өте, кейін үйерден етіге, онына нелектен ғылғыны тейтекін ада ден. Бұл вопрос қай петтемі өте, қырдық
Инне бу беге мисел хоспут онно ти улеспите ратта ити ити бу просто бута ратта дигненди. Онно ити кани ёмкест ден ти нучилу таха понятие варе. Онне беге или негар бит олох тулан турор. Тулан турор ити самай эльби хелживит хыла ити тогоғын бир хыллаха икки юстын чагадлы тия жуда. 209-тен чадылы бұл қылғы тақсаны. Білген бұл қыл айетін марынып бетін көрдік бұл 5-6-лы тұнша әбілді тұрғыд, әрі оланы білген 204 тұнша болды. Ол дейін бұл үлін әңір біт, ол отчатауға ақсаңы ол тәбістен болды. Ол қылғы тақсаны. Оның деген әттіға бейі бөте бу илин эңер толбутнан хевестен онна бу арыйтейчи участоктары багылыр солтан онна атын улустар геометр гатыгамия те ханга программа холда туралдылар. Ол бетелете кот улустарга онна билю эңер улустарга онда бихи хылгыны бу үшүгес хана бу илинга тенатылган барамбыт бихи бу атын улустарга таргатарга те үллергенне ханга программа холдатар дене те ханада. Так, эти где этот тан гнете эти день теми устуковость тема, он на те, бу каз бедича она кие бетин гнетин бетин мия курьем багарар, он на тон бете холбра не лекедер нет я на итаха холбра, жандар о бие бу гнетин де бьет крылор бут ордук это дилер те ордук ага хаста жандар. Он тут терена кайстулар, конечно, это рах терена тулар, он на те бу база тутугар имеден он не мяхачах пара, холора бу не электен ратнара тут там бие холора от туту дуну климата да хирге тутар була хатна сюр дука яха бал нанда волар энор дук ол комиссия бар та яха кемен кемен бирехта диде. Олан онны карах база тутуптур киндер шүдүк өбүттүрө ол базалары. Ол билин таана касты эсе даана бахлай бийгонду база оннук берилген жер. Ачан республика ити кайсканы ана менен өйүр. Өйүр аа. Тени тагырак иттерге. Үле бара турат ден. Тие ханада. Отон бу тох күн талалар ди торопун иттеди. Со убаганы итиге калыны того билин сайын уна састалалар ден. Антолий Гаврилович италдар ди. Ото тип биги селекселип билмини үлени техасри министрте келегетинен булан 5 жылдык буланылдылар. Ол булан черчетинен үле бүтүнү үнүнен техининен барар. 2-нче онагы султан Хүлбей 3 жылга дери буланна алыропту. Онун үле теринен алыропту. Колорунна ол бу цылгы ИТ-тин технологиятын кеген бехи колоры саас сайын талаханы племену кахасыларга кандидаттарга тиндиги тырлыбат. Хэр билген бейгі кылгастақты олға ұрауыт ол кенттен көпсе дебетен салгық бұд. Күні сәйшелер бұд, онна көрәчілер бұд, тетемін чаға салғанар. Бүгін бейгі сылғыны ИТ племену үле туғынан көпсе дебет. Манна бу эттиле ди атыр сынаты төһө болары. Бура таркатан бул тентер булак кайын. Сылайтын ти биха булан быытынан Москва биха булан берер. Колора кахайстыва сүз белек боллугана 10 бени эбетне каянда тылык тактен. Ол буланын толор ботогуна кине Россияттан колора премину субсидияны бу билем бега ылбат. Оны бәбіт... Пілмені қағыстыр. Пілмені қағыстырға мәні кердебілдер бағылар. Ол чаршетін ұнтын беге сылағы бюджетке сылағы 15 миллион күрдігі бұл сылғы атытығыр. Пілмені сылғы атытығыр көрін олар бұд. Олар бұд бұд бұл кетігінші 19 сылаққа. Кетігінші 19-11 төбі пілмені сылғы ұнақ таба атыламы депіп болағына. Тығынша 19-11 қолыбыра сылғы пілмені сылғы атыға барды. Манна болана субсидията бир киле яхынга, тыннағы яхыныгар ағуғынан ағы соққовай субсидия бұхытнан берілдер. Атылы хар кейе қа? Атылы хар кейе қа, манна кем ұлпықатын, чахане кетек кейттен ұратыға. Бұл кем бағарар тұлыстағына. Терілдейлі қайысты? Терілдейлі қайысты, олар кетек қатшы көрілден тұрылдар салайы, ұчуаттанар, онтан бұл балаған
атыржага игарулар тигилер биттер племенной хоконга ол терчетинен билеген беги бу атылабыт племенной сылгылар бутыгар племенной свидетельство бертелет бит бу ил төсүстен такса племенной свидетельство сахагар племен терелтенин оңгулдан таргатылыбыта онутон 2 састактын ул сахаттан тутулукта уна яхнаттан тутулукта кылсаната племенной болан риде гаракан табарына касырда атылларына гар манна колвор 2 састак 10-тын чаттан агалан 9-тын чага дери бир төбө колвор ортотунан атан бу селекция генетика интунан касеттити сылгы этин бу свойствотын интунан бегисте ачыт ыйтта итинне туктин антон итинне туккершин гөлс статьетин этер быглакты инне болана то учоны дер та статьяны хурялдарын то кантан да калантандан сурып баттар кинелбек биохимик анализ оңроннор учоны хебеттер дактар учоны хебекке бүтүн тебе кергетилден жакчы бөлү барды эксперимент барды ден бегергетили бүтүн кенете мандык статьялар хурулалар эти учоны дерге хурулуп атак хокон отонун идде билди боллади онотон бу киллер оно токта свидетельство баттар бу мандык жакчы бар ден тоор мандык патын курдук анылар бахлахан итте бахлак мана патын эң бербетер кинер просто үлөлөрүн төмөгүнөн ити выше рецензируемые журналлар ден баалыранды дутагага онно статьяларын тандан ыталдар онно регистрацияланалар коллаборативдик системадан кепсе айтак ол үлөлөрө баалдар ден журналга баалдар ол хылгы хака хылгытын этин бу омега 3 омега 6 эти капсид докторами баллар де. Научный журналга ингин тавстаданы олата научный үле денер. А үле болла. Жинчи үле ден. Аттан бу келиңин сылгылар хүйрүк кылгылары агаланы де хүйделлер ана хака сүйрүк кылгытын селекциялан тарыхка сөп тудени айталдар. Дере. Бу татык тататтын айтты. А антон эти теме орунна вопрос тозерген табу хылтан хыл бу сүйрүк кылгылар бут бияга элбит ролдор хап эти тас дөдүттан би токтор кылгылар кылгыны хаңэрэтчилер бит атылаган уланнар эти үлүгөр хыналак кылгылар бут манна хылая агалан сүрдөбүт ундан о инне вопрос күйдө күйрөн ярды ханада анна датан таха билгенден эми искусственный семелеген эми эти хогуру лойдулар эти хайдылар дедилер олону практикалап турар атта билген анна тон билинги кемге тургуна онну хуох бу бе хахабыт селигер бе ха билим пока ол сүйрүк кылгылар атылганы ралабыт но то бу олох кеме көрдөрүнүн раха олунтуп бу айкынын келери болду Тогда хакал галлар один тус патериалда ди отсюдюти, хенче да хакал галлар он на сюрю борода сылгалар ди он на холвора хакал сюрю хилгаларин инде хаддера ман тупсаран борода он рука хеп дин да. А то нук. А то борода улода он нук талан. Антан билгенин тол хакал кылларын сүйдөр битер бие кемейнен кыяктакпыт ылыктакпыт анда колбора бу сүйрүк кылгын гата кенер бу куспут хакал гата хим бир улатыра атага уур үддүгө уур ол онук кылгылар эме кирер кирбет эмне качыктыра бар ол онук биге именно бу хакал гата манны кемейтен такка уктактен бастан эрде судейский коллегия бартын баарар ол колбора уон кылгыттан түрде бие эре болот кылбыра. Ол өнүктөр хака бор кылгыты деген сүйрүгө кирелдер. Онтон онда баптактар уже сенчердер. Сенчердер гыкта тенге хүрөчлөр. Итинне сахарыгер бу 2-нче 10 кысыллак атай. Мун айтталлака амбастыкы лицензиялан турап Россиядан ипподром бу үлөтүгер. Ол терчеден билин ипподромга ити улуктук манна келен төрөбүт сүйрүк аттар ити помисттер сенчердер сүйрүлерге эме үлөлөргө тылдан селекциялер үлө билигин кетебилге саңа тини агалан үлөлөнөр элдер бу селекционный центрдер онна техасыртын академиятыгар ити үлө күскө айтылдар саңгаланына ипподром элет мындай статьюду ыйтпытам арын чипирование тунан кепсеэтиңди Анатолий Григорьевич, но чагына жон кайда бит итине туттук бутун хептуу дейин.
Он то эти хмеет это чипирование эти чаган жондар хенгера на карелдер. То есть аргентия холобро ордуге эти улхан сол кытыткар олор нехилектер. Он на тон хлгэ бетин айлхатна дияхэ особо эдер хлгэ ханер ратан халар хайир. Он до кие холобро булар булбат хорор буллана хорох хлгэттер бейкер дияр бу кимине бу лахан буллана хлоратиен ол чиптерин көрдүхө чопчу бу хлгэ биттен кие баарларин эддэнер бу жанр чиптатанерлер. Чаханы кейі бәйті атын чиптен сөп, ол отнаға ұлқаны ғырқаны хоқ, білген бұл ордық өте нелек айы бар, өте ветеринерінің көмлендерін чипті талдар, жоннар, чаханы жоннар. Ол онда атын бұл специализированы мағығындар балдар, мұнан жүк үсек орыққа, елі етін ұрақы құру мағығындартын бе, интернет интересіне қастықтырын сөп, дейін. Таманна бу элбах кайсына каваннах итилер кибиттер бу булырын кани базы тутуда кытты бутым сылгыт күнгөр талына талыбыра астын катчы түйе дептер де билинде төйөлүк диен хурелетине канна кинлер бу итилерин бириктерин хеби канна дилер. Отты хасат министрти билен кар министратор уруктарын дектерина да бу булырын колора биген кәне база тутугар талылдан аспыттар бирикез бүгитенен бары катчаларын үптерин алан тутуларын агалан хоруктур тутан бүтерен отчоттан алырлар онтон ал аспытын дебиттерин билин этен билин чопчеп петиргак бутсог но хургунан келлан бе петиг бит булыр гыны местетин улар тайджан агаталлары гылгылы гылгыттар тым бу марын кесе пепети гылгыны ити туна эте кане заполняемостен кане ёмкостен бу олата илинеңер сылгы мечер хире бүтән турар ди кабду мечен септе ахире аха атын эте чугас эте илинеңер центральный те хлор менен хаңлас амма иген чүрөпчү чугас чугас турар ди электрген олук бул бүтөн турар тоо жерге бете кыз би дил ги бете ырдах ондан бете ибдебиллах онна кахар хире мөлтөк планы хылгы төрүйөгө даганы бетин турууга даганы мөлтөк болар онтон олинте элде хыллати ахылга килдирелер бу илинеңердер онтон буллана холора бу атын атын улустарга или атын хоту улуска холора улунна сиддер баалар гынан баран баалар гынан баран ол кехе айнан тиергер ырахтарда хос улунна те тембите нехилеге кетте теңелүлэн бихе бу базага хадда тип билген условия барта чапчан тер холора билген солнечный батареяларда баалар холора интернет ситимин таттарды кып ондун хевестен жондор хим бир рах база туттулар банер сепунда бу биривит түмүктенере агайык мүнүтө калла жере глениклавны ягытылып беребин. Отон убастыгыла радионун стечилер телевизиянын көрөчүлөр түрү жарык бутун тыбакка либитин арбакка үлүлэтак битне бихиси кабыт сылгытаттун сайдар туруктак билен турун бийен бийен бирген айылкаттан тутулуктак буларын быгытынан манна эрдеттен үлөгүтан прогноздан деп күрдүлэтак бинен үлөлэйек бит ондо тен никитин сылгытар бутар бу инники үлөгатер таарыны учонайдар бутыгар элбак саңа үлени сетихини баргытыгар жолу соргуну. Анталы көрүш. Атын опциянан хылгы элбаевтинин хевестен да болар атын. Онна көрүү, атындык көрүү, онна жан дүйнөйдө элбен жер хылгыга. Онна табу ха-ха-ха нурота түрүт жарк боп болон беге холбата хаханы хахан олбут хылгы боллади. Би ол хылгыны менен келбеп бейт, хылгыбутын таңас, таңнар таңас, эте барта бейхы. Култура бутыгар, эте калбитигар барта. Култура бутыгар, эте калбитигар барта. Онын тон бейхи бу хылгыбутын өрі тутан иддя жықпыдын нада. Онын атын бу эми бир улкан баба вопрос экспорттен барди. Эти иннеме атын дойдулар эме бу бихи хылгыбытын хылгыбытар болгон тоолор атын жер
онно холгра бу бихилгуд бете бу шуйбини бизнес планда булар курдук онно холгра бете бетин ахан кара кахан агрын өддөндөр холгра эти эти бу хогуру кораттарга холгра киндер ыгар хиддрейн албах пая халан халар ол онно холгра бихилгудын ителлер киндерге условия ото бар ол онно меддөндөр ме халтан бу хакастылдар бенер Ол атын манттан хылғы ғақ астылырды. Аха, манттан именно хылғыдың ыларылар. Ол оның әмел бәнер өлейін бейін бұл хақыбыт хылғыдың олық үшудік көрі істі оның қырыстығы жақынады. Сәп, бейгі кәләнің диктав күтігар мақтанавын, санатавын бүгін тәтімча ағас эфиригер Беги студия вытыгар Галина Николаевна Осипова, Сахар Республикатын ТХАСТ Министерствитын Кылга Сөлге Племенной Кетебілгеуна Кооперация Департаментын Салаячытын Солбуячуанна Анатолий Гаврилевич Забалацкай, Сахар Республикатын Саха Агроплем Сударысына бюджет терілтетін Сылгы Бұрудатыгар селекциялыр кин Салаячыты кәлін ғаджеттатлар. Режиссердар Мария Новгородова, онна Юрий Чикуров үлілі Он эфиры тачы Эдуард Урдых Эйха бары үтіні бағарауын әтенге болуң эфирге көрсеуға дерем.